So in yesterday's internal energy, W max. So that part we have to discuss in yesterday's lecture. Now today I am going to start with new topic, enthalpies of physical transformation. New topic in thermodynamics, enthalpy of physical transformation. See, there are different types of transformation are there. First one is the enthalpy of phase transition. Enthalpy of phase transition. Second one is enthalpy of atomic and molecular change. And third one is the enthalpy of chemical change. उसमें फिर से सब टॉपिक है. ये एक्चुअली हम डिस्कस क्या करने वाले हैं? See, when A convert into B, when reactant convert into product or solid convert into liquid, ice undergoes melting, it convert into liquid. So in this transformation, how much amount of heat are involved and what is the enthalpy of the whole reaction, that part we have to discuss here. Because enthalpy is nothing but internal energy plus pressure volume work. So whatever work जो भी जहाँ जब तक नहीं होता तब तक enthalpy नहीं raised होती है. So ये जो phase transition है, for example solid to liquid, liquid to gas, gas to solid, अदरवाइज आयोनाइजेशन रिएक्शन, इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी, ये जो सब है उसमें एक से दूसरा कुछ तो चेंज हो रहा है. मींस आयोनाइजेशन में क्या होता है, जो न्यूट्रल एटम है दैट एटम लूज इलेक्ट्रॉन कन्वर्ट इनटू पॉजिटिव आयन. ओके, मींस ए है, ए से कुछ तो बी तैयार हो रहा है. तो ये चेंज में, ये चेंज के वक्त the amount of energy is involved, either gaining of energy, either losing of energy, something work can be possible there. So due to which the enthalpy of the reaction will change, and that part we have to discuss in this enthalpies of physical transformation. Get it? Let's start. First, enthalpy of phase transition. Okay, as we know, phases of solid, there are three phases of matter: solid, liquid and gas. There are three phases of matter: solid, liquid and gas. So that phase transition means solid convert into liquid, liquid convert into gas, gas again convert into liquid, liquid to solid, gas to solid, solid to gas. तो ये जो phase transition है, ये phase transition में जो एनर्जी इन्वॉल्व होती है वो एनर्जी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे. सो फर्स्ट है एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन. तो एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन, फ्यूजन मींस मेल्टिंग, फ्यूजन रिएक्शन मींस मेल्टिंग. वेरी सिंपल, मेल्टिंग मींस सॉलिड कन्वर्ट इनटू लिक्विड. एग्री? सॉलिड कन्वर्ट इनटू लिक्विड. सो सी द डेफिनेशन, एंथैल्पी चेंज that occurs when 1 mole of solid is converted into liquid without change in temperature at constant pressure is enthalpy of fusion. So enthalpy change that occurs when 1 mole of solid is converted into liquid state. Okay, so keep in your mind one thing, when breaking of bond take place, when bond undergoes breaking, at that time energy absorbed, and in case of making of bond energy released. Okay, see ना, जब हमें कोई भी चीज अगर तोड़नी है तो हम लोग एनर्जी अप्लाई करते हैं ना तोड़ने के लिए, ये इजीली टूट जाती है नहीं, समथिंग अमाउंट ऑफ एनर्जी आर अप्लाई देयर. सो दैट कहाँ पे थे हम, हाँ, breaking required energy and at the time of making of bond energy is released. तो यहाँ पे जो एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन है, पहले हमें ये पता होना चाहिए, जो एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन है, एंथैल्पी ऑफ फ्यूजन में सॉलिड कन्वर्ट इनटू लिक्विड, सॉलिड कन्वर्ट इनटू लिक्विड, फ्यूजन मींस मेल्टिंग, सॉलिड कन्वर्ट इनटू लिक्विड. तो सॉलिड का लिक्विड में कन्वर्ट होने के लिए बॉन्ड ब्रेक होंगे या बॉन्ड मेक होंगे? सॉरी, I can't hear you. Break होंगे, because in solid state the atoms or the molecules are strongly bonded with each other, and in liquid state they are slightly away from each other. Means
जो भी बॉन्ड था, जो स्ट्रॉन्ग बॉन्ड था, वो ब्रेक होगा सॉलिड टू लिक्विड कन्वर्जन में. सो ब्रेकिंग ऑफ बॉन्ड means the enthalpy of fusion is definitely positive. Get it? It is definitely positive. Whatever amount is there, 6.01, 5.03, जो वैल्यू है वो जो भी कुछ हो, आपको ये याद रखना है पॉजिटिव है या नेगेटिव है. सी मैंने यहाँ पे मेंशन किया है. सो डेल्टा फ्यूजन H, दिस मीन्स change in enthalpy of fusion. Delta fusion H, FUSH, means change in enthalpy of fusion is plus 6.01 kilojoule per mole at 0 degree Celsius. Get it? Enthalpy of fusion, its reverse of the enthalpy of fusion is enthalpy of freezing of solid. Freezing. Fusion means melting, solid converted into liquid. Freezing means its reverse, liquid converted into solid. फ्रीज में, फ्रीजर में हम लोग पानी अगर रख दिया, थोड़े टाइम में वो बर्फ बन जाता है. सो इट इज फ्रीजिंग. So in that case, liquid convert into solid means जो particle which are away from each other, that particle are combined with each other. When conversion from liquid to solid means यहाँ पे क्या हुआ, there is a making of bond. मैंने जैसे आपको पहले बताया था, breaking of bond means it absorb energy, positive value आती है enthalpy की. Making of bond, negative value of enthalpy, it releases heat. So in this case, delta fusion H, sorry, not fusion, it is freezing. It's mistake, printing mistake है. It's typing mistake है. It's freezing. Delta H freezing. Change in enthalpy of freezing is, see, reverse है. Solid to liquid and liquid to solid. For example, ice का example लिया. आइस को वाटर में कन्वर्ट होने के लिए एंड सेम अमाउंट ऑफ वाटर को आइस में कन्वर्ट होने के लिए जो एनर्जी लगेगी, दैट इज सेम इन मैग्नीट्यूड बट ऑपोजिट इन साइन. मैग्नीट्यूड सेम है 6.01 बट साइन अलग है. इन केस ऑफ ए फ्यूजन इट इज प्लस 6.01 एंड इन केस ऑफ फ्रीजिंग इट इज माइनस 6.01 किलोजूल पर मोल. एग्री? समझ में आया? ओके, लेट्स मूव फर्दर. Next is the enthalpy of vaporization. Vaporization means which process? कौन सी फेज में कन्वर्ट होगी वेपराइजेशन? वेपराइजेशन liquid to gas. लिक्विड टू गैस एंड इट्स रिवर्स इज कंडेंसेशन. गैस टू लिक्विड कंडेंस होते हैं वेपर पार्टिकल्स. सो वेपराइजेशन मीन्स लिक्विड कन्वर्ट इनटू गैस. Definition, it is the enthalpy change accompanying the vaporization of 1 mole of liquid without changing its temperature at constant pressure. So it is the enthalpy change accompanying the vaporization of 1 mole of liquid. So for conversion of 1 mole of liquid, plus 40 kilojoule per mole energy is required at 100 degree Celsius. So the enthalpy change in vaporization is plus 40 kilojoule per mole. 100 degree Celsius पे 40 kilojoule है, 25 degree Celsius पे 44 kilojoule per mole है. Okay, so in case of vaporization, liquid convert into gas means there is a breaking of bond take place. Hence, definitely it is positive value. Okay, and condensation is the reverse reaction. In case of a condensation, gas convert into liquid means there is a making of bond take place. So obviously the enthalpy change in enthalpy of condensation is negative value. So it is minus 40.7 kilojoule per mole. Get it? So again approximately similar magnitude but opposite in sign. Up to this clear? Next one, enthalpy of sublimation. Sublimation means sublimize. नैप्था बॉल्स होते हैं वो सब्लिमाइज होते हैं. जो कपूर होता है जो हम लोग पूजा में यूज करते हैं, दैट कपूर अंडरगोस सब्लिमेशन.
Sublimation means what? Solid convert into gaseous state. That is a sublimation. See the definition. It is the enthalpy change for the conversion of 1 mole of solid directly into vapor at constant temperature and pressure. So H2O liquid, water liquid is converted into gaseous state. Enthalpy of sublimation is क्या होगी? Positive, negative? It is again positive because solid convert into gaseous state. Initially the particles or molecules are strongly held with each other, which are converted into gaseous state, means it is separate away, it is far away from each other. So that enthalpy of sublimation is again positive. So it is plus 51.08 kilojoule per mole at 0 degrees Celsius. Okay. So enthalpy of sublimation, in short, enthalpy of sublimation is nothing but enthalpy of fusion plus vaporization. ये कैसे आया? क्योंकि sublimation में क्या होता है? Solid directly convert into gaseous state. Okay. But डायरेक्टली कन्वर्ट होता है तो उसके लिए जो एनर्जी लगेगी दैट एनर्जी इज इक्वल टू दैट टू स्टेप मतलब फर्स्ट ऑफ ऑल सॉलिड कन्वर्ट इनटू लिक्विड एंड देन लिक्विड कन्वर्ट इनटू गैस. तो उसकी जो कंबाइंड एनर्जी होगी इट इज नथिंग बट एनर्जी व्हिच इज रिक्वायर्ड फॉर कन्वर्जन ऑफ सॉलिड टू गैस. So enthalpy of sublimation, change in enthalpy of sublimation is equals to change in enthalpy of fusion plus change in enthalpy of vaporization. Get it? So मैंने नीचे डायग्राम यहाँ पे ड्रॉ की है. See, नीचे solid state है, then liquid है, then gas है. Solid to liquid, it is fusion. Liquid to vapor, it is vaporization. And solid to gas, directly it is sublimation. So sublimation is equals to enthalpy of fusion plus enthalpy of vaporization. Anybody has any doubt? Let's start with enthalpy of ionization. It is the enthalpy change accompanying the removal of an electron from 1 mole of gaseous atom. See, when neutral gaseous atom release electron, at that time some amount of energy are absorbed. Okay. Again, this enthalpy of ionization is in the form of breaking. So जब breaking होता है, at that time the enthalpy is positive value. So delta change in enthalpy of ionization is equal to plus 494 kilojoule per mole. This is the enthalpy change in case of a sodium atom. See ऊपर reaction दिया है, sodium which is in gaseous state gives Na plus electron. Gaseous state क्यों है? Because ionization always occurs at gaseous state. Okay. Next is electron gain enthalpy. Electron gain enthalpy is the reverse. कैसे reverse? Ionization में energy absorb हुई and electron release हुआ. Electron gain enthalpy में electron enter करेगा shells में, due to which the energy are released. So the electron gain enthalpy on the other hand give the enthalpy change when 1 mole of gas phase atoms of an element accept electron to form gaseous anion. जब electron accept होता है at that time anion form होता है Cl which is in gaseous state which accept electron to form Cl minus. So for this reaction electron gain enthalpy is minus 349 kilojoule per mole. So ionization enthalpy is positive and electron gain enthalpy is negative. Understood? Okay. Next one. Enthalpy of atomization. Enthalpy of atomization. Atomization is nothing but dissociation. Atomization means single atoms में form होते हैं. जो molecule है, molecule undergoes breaking to form atoms. That is the enthalpy of atomization. So just tell me, in case of enthalpy of atomization, the enthalpy change accompanying the dissociation of 1 mole of gaseous substance into atom in the enthalpy of atomization.
dissociation of 1 mole of gaseous substance. So enthalpy of atomization is nothing but dissociation. See the example, Cl2, which is in gaseous state, convert into Cl plus Cl. The chlorine molecule undergoes breaking to form individual's atom. Then second reaction, CH4, methane undergoes breaking to form 1 carbon plus 4 hydrogen. Okay, so in both this case, the enthalpy of atomization is positive because breaking of bond takes place. And in first case, in case of a chlorine molecule, the enthalpy of atomization is 242 kilojoule per mole, and in case of a methane, it is 1660 kilojoule per mole. Understood? Okay, next one, enthalpy of solution. Enthalpy of solution is the enthalpy change in a process when 1 mole of substance is dissolved. Substance dissolve हो रहा है. Dissolve means bond break होंगे या bond break Make. Sorry? Make. No, there is a breaking of bond. See, again there are two possibilities. There is a hydration take place in which breaking of bond take place, and there is a lattice energy required in which there is a breaking of bond take place. Both the cases are possible, but overall, in case of enthalpy of solution, the molecule undergoes dissociation, molecule undergoes dissolution. मॉलिक्यूल डिसॉल्व हो रहा है मतलब जो मॉलिक्यूल है वो ब्रेक हो रहा है पहले पर्टिकुलर आयंस में. Yes or no? And then only it dissolves. So the molecule undergoes breaking first. So the overall reaction is, overall enthalpy of solution is positive. Let's see क्या change कैसे होता है. ये जो enthalpy of solution है उसी का यहाँ पे explanation है. An ionic compound dissolve in water in 2 steps. See, मैंने salt लिया, salt पानी में डाला, stir किया, it dissolved. But actual the dissolution process is having 2 steps. First step is separation of ions. First step is separation of ions. So in first step, Mx, metal and non-metal are separate from each other to form M plus and X minus, positive negative cation anion form होंगे. So this energy is required to break these ions, break this molecule into ions. That energy is called as a crystal lattice enthalpy. See, मैंने जैसे आपको पहले ही बताया था, dissolution process having a 2 step. First step होती है पहले ions में form होता है, and second step में वो जो ion है वो वाटर मॉलिक्यूल से सराउंड होते हैं मींस वो वाटर में डिसॉल्व हो गए, तो वो आयंस लूज इट्स ओन आइडेंटिटी एंड इट्स कंप्लीटली सराउंडेड बाय वाटर मॉलिक्यूल. ओके, ये होता है. तो पहला स्टेप क्या है, मॉलिक्यूल इज अंडरगो सेपरेशन ऑफ आयंस टू विच क्रिस्टल लैटिस एंथैल्पी इज रिक्वायर्ड. तो आयन सेपरेट हो रहा है मतलब बॉन्ड ब्रेक हो रहा है, so this crystal lattice enthalpy is positive. See, मैंने यहाँ पे sentence लिखा है, change in enthalpy of L. L means crystal lattice. L stands for lattice, which is always positive. Okay. Second possibility में क्या होता है, जो ion है, for example this positive ion and also negative ion is surrounded by water molecule. Okay. तो वाटर मॉलिक्यूल से सराउंड हुआ मतलब वो एक्चुअल में डिसॉल्व हुआ. तो दिस इज द सेकंड स्टेप. तो सेकंड स्टेप का नाम है हाइड्रेशन, एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन. इट इज सराउंडेड बाय वाटर मॉलिक्यूल. सो इज इट पॉजिटिव और नेगेटिव? So in case of a hydration enthalpy, in case of enthalpy of hydration, it is negative because in hydration there is a making of bond take place between the ions and water molecule. Water molecule surrounded by the ions, so it is negative. Enthalpy of hydration is negative. Now, so enthalpy of hydration and enthalpy of crystal lattice, combiningly it is called as the enthalpy of solution. Yes or no? Enthalpy of solution means, enthalpy of solution is the enthalpy change in the process when 1 mole of substance
is dissolve in the specific amount of solvent. बट वो डिसोल्यूशन के दो स्टेप है, पहले क्रिस्टल लैटाइस फॉर्म होंगे, क्रिस्टल लैटाइस एंथैल्पी, एंड सेकंड वन इज द हाइड्रेशन एंथैल्पी. तो अभी कंबाइन करो. सो एंथैल्पी, चेंज इन एंथैल्पी ऑफ सॉल्यूशन, ये देखो नीचे, इज इक्वल्स टू चेंज इन एंथैल्पी ऑफ क्रिस्टल लैटाइस प्लस चेंज इन एंथैल्पी ऑफ हाइड्रेशन. क्रिस्टल लैटाइस एंथैल्पी इज पॉजिटिव एंड हाइड्रेशन एंथैल्पी इज नेगेटिव. तो यहाँ पे वैल्यू है NaCl के लिए, सॉल्ट के लिए लैटाइस एंथैल्पी की वैल्यू है प्लस 790 किलोजूल पर मोल एंड हाइड्रेशन एंथैल्पी की वैल्यू है माइनस 786 किलोजूल पर मोल. तो उसको अगर कंबाइन किया तो प्लस 790 एंड माइनस 786, आंसर आएगा प्लस 4 किलोजूल पर मोल. ओके, प्लस 4 किलोजूल पर mole. So this is the enthalpy of solution. Enthalpy of chemical change. In case of a chemical change, first is the enthalpy of chemical reaction. Enthalpy of chemical reaction. See the definition. Enthalpy of a chemical reaction is the difference between the sum of the enthalpies of product and that of reactant with each substance in definite physical state and their amount being represented by coefficient in the balance equation of the reaction. ये definition आप रट्टा ही करो, what word रट्टा ही करो. So chemical reaction, enthalpy of chemical reaction, इस पे dependent numericals आते हैं आपको syllabus आपके exam में. So सिर्फ short में याद रखो, enthalpy of chemical reaction is nothing but delta RH, change. Delta stands for change, R stands for reaction, and H stands for enthalpy. Change in enthalpy of reaction is equals to summation of enthalpy of product minus summation of enthalpy of reactant. So जितने product है उनकी enthalpy plus करो, उसमें से minus क्या करना है, जितने reactant है उनकी enthalpy minus करनी है. So summation of enthalpy of product minus summation of enthalpy of reactant. Okay. So this is the enthalpy of chemical reaction. Second one is the exothermic and endothermic reaction. ये जो enthalpy of chemical reaction है ना, वो डिटेल में हम लोग न्यूमेरिकल्स के टाइम पे देखेंगे, उस पे डिपेंडेंट न्यूमेरिकल्स आते हैं. Next, exothermic and endothermic reaction. What is meant by exothermic and what is meant by endothermic reaction? Exothermic reaction, heat is evolved. Evolved means release of heat. So release of heat, it is exothermic reaction. Absorption of heat, it is endothermic reaction. So in case of a exothermic and endothermic, absorption of heat means it is positive. Yes or no? It is positive, and release of heat, it is negative value. So exothermic and endothermic reaction, see here, the enthalpy of reaction can be positive or negative depending on the summation of product and summation of reactant. If summation of enthalpy of product is greater than summation of enthalpy of reactant, delta reaction H is positive. See ये ऊपर का फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला क्या है, summation of enthalpy of product minus summation of enthalpy of reactant. If product is greater than reactant, then this value, ये जो value है ना change in enthalpy की, वो positive आएगी. If the value is positive, definitely the reaction is endothermic. Agree or not? If the product is less than reactant, then the value of this delta enthalpy change in enthalpy of reaction, this value is negative. Negative value means the reaction is exothermic. Okay, means ये formula से आपको ये enthalpy find out करनी है, it is positive or negative. If it is positive, the reaction is endothermic. If it is negative, the reaction is exothermic. Get it? Let's move further. Simple part here. Next is the standard enthalpy of formation. The standard enthalpy of formation of compound is the enthalpy change that accompanies a reaction in which 1 mole of pure compound in its standard state is formed from its element in their standard state. See,
ये डेफिनेशन थोड़ी सी लगेगी ट्रिकी बट कॉन्सेप्ट इजी है. स्टैंडर्ड एंथैल्पी ऑफ फॉर्मेशन. स्टैंडर्ड स्टैंड्स फॉर, स्टैंडर्ड वर्ड क्यों यूज किया है? So standard word is used because this reaction is carried out at standard state. Standard state means standard pressure and standard temperature. Now, normally we know pressure, 1 atmospheric pressure is a standard pressure. Yes or no? So why? Standard temperature and pressure पे है. Standard temperature is 25 degree Celsius. So उस पे ये reaction carried out होती है, reactant and product. So it is standard. So standard enthalpy of formation. फॉर्मेशन. फॉर्मेशन ये वर्ड से ही पता चलता है. फॉर्मेशन मींस मॉलिक्यूल फॉर्म हो रहा है. जो सेपरेट एटम्स थे वो कंबाइन होके मॉलिक्यूल फॉर्म हो रहा है. सो इन दिस केस फॉर्मेशन मींस द एटम्स और द एलिमेंट्स आर कंबाइंड टू फॉर्म मॉलिक्यूल. सो कंबाइंड हो रहा है मींस मेकिंग ऑफ बॉन्ड. यस और नो? मेकिंग ऑफ बॉन्ड मींस ऑब्वियसली इट इज नेगेटिव वैल्यू. तो enthalpy of formation की एग्जांपल दिया है कार्बन which is react with two molecules of hydrogen to form methane gas. So that enthalpy of formation of methane gas, change in enthalpy of formation of methane gas is equals to minus 78.4 kilojoule per mole, and the enthalpy of formation of methane is equals to enthalpy of the reaction. जो reaction की enthalpy है वही methane formation की enthalpy है. तो यहाँ पे वही लास्ट सेंटेंस दिया है, change in enthalpy of reaction is minus 78.4 और change in enthalpy of formation is minus 78.4 kilojoule per mole. Next is the standard enthalpy of combustion. Combustion means reaction with oxygen. Yes or no? Oxidation होता है ना. So standard enthalpy of combustion of substance is the standard enthalpy change accompanying a reaction in which 1 mole of substance in its standard state is completely oxidized. In its standard state is completely oxidized. तो यहाँ पे reaction दिया है. Acetylene का example है C2H2 react with 5/2O2 to form carbon dioxide and water मिलता है. So oxidation of acetylene take place. So this is the combustion reaction, and again the combustion reaction is a negative reaction. There is a oxidation take place, it is a negative reaction. So the value of standard enthalpy of combustion is equals to minus 1300 kilojoule. And the last part from this phase transition ka bond enthalpy. The enthalpy change required to break particular covalent bond in a 1 mole of gaseous molecule to produce gaseous atom or radical, it is called bond enthalpy. The enthalpy change required to break particular covalent bond. See, bond break हो रहा है, covalent bond break हो रहा है. So वो bond break होते वक्त जो energy लगेगी, that is the enthalpy of bond, that is the bond enthalpy. Bond particular covalent bond break होने के लिए जो energy लगेगी, that is a bond enthalpy. So example दिया है H2 gives H plus H means there is a breaking of, यहाँ पे मैंने नीचे लिखा है therefore delta H naught is the breaking of HH bond. So that value is 436.4 kilojoule. Next HCl का example दिया है, again breaking of H and Cl bond, so it is 431.9 kilojoule. Get it? Very simple. And the last is how to calculate bond enthalpy or the enthalpy of the change, enthalpy change of the reaction. On the basis of bond enthalpy calculate करने का formula है summation of enthalpy of reactant minus summation of enthalpy of product. आप यहाँ पे एक ध्यान दे दो, enthalpy of chemical reaction का formula था summation of product minus reactant और bond का है reactant minus product. क्यों? Because reactant में most of the time number of bonds ज्यादा ही होते हैं, product में कम होते हैं because product में combination हो जाता है ना. So enthalpy of reaction is calculated on the basis of bond enthalpy by the formula summation of change in enthalpy of reactant minus summation of change in enthalpy of product. So example मैंने नीचे दिया है H2 gas plus I2 gas gives 2HI. So यहाँ पे पहले reactant की enthalpy क्या आएगी?
रिएक्टेंट में बॉन्ड कौन कौन से है? HH बॉन्ड है, आयोडीन आयोडीन बॉन्ड है। तो पहले एंथैल्पी ऑफ HH बॉन्ड प्लस एंथैल्पी ऑफ आयोडीन बॉन्ड, ओके, रिएक्टेंट माइनस प्रोडक्ट ना, सो ये रिएक्टेंट हो गए, माइनस प्रोडक्ट में क्या है? HI बॉन्ड है, कितने हैं? 2 है, तो एंथैल्पी ऑफ 2HI बॉन्ड, वो रिएक्टेंट से प्रोडक्ट को माइनस करो, एंथैल्पी ऑफ रिएक्शन आ जाएगी। नेक्स्ट इज द हेस लॉ ऑफ कांस्टेंट हीट समेशन। हेस लॉ क्या लॉ है? द लॉ स्टेट्स दैट overall the enthalpy change for a reaction is the equal to the sum of enthalpy change of individual state. Okay, I'll give you example. When A convert into D, A का conversion D में हुआ, so for that conversion some amount of energy is required, something amount of energy is required, it has some enthalpy value, xyz enthalpy value है, A to D, A to D conversion, which consists 3 steps. Which 3 steps? First step is A to B, then B to C, then C to D. Yes or no? So for that each and every step, for that 3 different steps, different amount of energy is required. So when we combine it, it is equals to the A to D. Means A to D direct conversion में जितनी energy लगेगी, which is equals to the which is equals to the AB का conversion plus BC का conversion plus C to D का conversion. Okay, this is the Hess law. The overall enthalpy of the reaction is the equal to the sum of enthalpy of individual step. जो individual step मैंने अभी आपको बोला था, A to B, B to C, C to D, ये individual step की जो enthalpy है उसका sum करो, उसके addition करो, जो value आएगी which is equals to the enthalpy of the total enthalpy of the reaction A to D directly. See here example दिया है, reaction कौन सी required है हमें? ये नीचे वाली 3H2 plus N2 gives 2 ammonia, 3H2 plus N2 gives 2 ammonia, ये reaction है, but ये reaction में steps क्या है? first step है 2H2 plus N2 gives N2O4, second step है N2H4 plus H2 gives ammonia, ये N2F4 ये N2F4 कट हो गए फर्स्ट के प्रोडक्ट में, सेकेंड के रिएक्टेंट में, so what is remaining? 2H2, ये 2H2 और ये एक H2, 3H2 plus ये N2 gives 2 ammonia. Okay, ये बाकी रहा. So in this case, this formation of ammonia, for that the enthalpy of reaction is minus 92.2 kilojoule. ये enthalpy आ गई. Okay, but Hess law क्या बोलता है कि ये कंप्लीट कन्वर्जन की जो भी एनर्जी है, कंप्लीट कन्वर्जन दिस टू दिस, ये जो एनर्जी है विच इज द सम ऑफ द एंथैल्पी ऑफ द इंडिविजुअल स्टेप्स. सो इसमें इंडिविजुअल स्टेप की पहले स्टेप की एंथैल्पी है प्लस 95.4 किलोजूल एंड सेकेंड स्टेप की है माइनस 187.6 किलोजूल. आप अगर इस ये प्लस और माइनस ये अगर करोगे तो उसका आंसर सेम आएगा, माइनस 92.2 kilojoule. Get it? Minus 92.2 kilojoule. So the sum of the enthalpy changes for first and second is equal to enthalpy change for the overall reaction. Overall reaction. Next is the spontaneous process. See, हमने reversible process देखी थी. Reversible process, gas expand when opposing force is increasing, gas compressed. So this is a reversible process. Next is the irreversible process. Irreversible means A convert into B, no doubt, but there is a no possibility of B to A. Reverse conversion नहीं होता है. That is a irreversible process, which is also called as spontaneous process. तो इसका अगर एग्जाम्पल देखा जाए, वाटर फ्लो होता है ना, वाटरफॉल होता है, वाटरफॉल में ऊपर से कहीं से तो पानी गिरता है नीचे, यस और नो? सो वो वन वे से ही गिरता है ना, ऊपर से पानी नीचे आ रहा है या नीचे से भी ऊपर जाता है फिर से? नो. सो विच इज अ नेचुरल प्रोसेस इन विच वाटर फॉल्स,
from higher water flows from higher level to the lower level. Okay, and it is not necessary to external pressure. External force apply करने की जरूरत नहीं पड़ती है because it is a natural process. ऊपर से नीचे higher level से lower level तक वो पानी गिरता है. So it is a irreversible process which is also called as spontaneous process. Okay, आइस अगर मेल्ट हुआ, आइस को 0 डिग्री के ऊपर वो मेल्ट होता है, हाँ, फिर से वो जो पानी है उसका आइस बनता है या नहीं? बनता है, में सेम टेम्परेचर पे बनेगा. मतलब फ्रीजर के बाहर निकला है, प्लेट हमने रूम में रख दिया, 10 मिनट के बाद वो मेल्ट होगा. वहीं पर ही वो प्लेट जैसे जमीन घर पे सॉरी रूम में हमने रखी है, वहीं पर ही वो फिर से आइस में बनेगा? नहीं बनेगा. मीन्स वो जो प्रोसेस है मेल्टिंग ऑफ आइस इज ए इरिवर्सिबल प्रोसेस. ऑब्वियसली हम बोलेंगे अरे वो तो फिर से बनेगा, पानी को अगर फ्रीजर में रखा, हाँ ना, फ्रीजर में रखा तो वो फिर से बर्फ बनेगा, वो सेम रूम टेम्परेचर पे बर्फ नहीं बनेगा. सो आइस मेल्ट इज अगेन स्पॉन्टेनियस प्रोसेस, इट इज रिवर्सिबल प्रोसेस. नेक्स्ट हॉट कॉफी. हॉट कॉफी है, उसको टेबल पे रख दिया 15 मिनट तक, क्या होगा? और गर्म होगी या ठंडी होगी? इट कूल डाउन. ओके, इट इज अगेन irreversible process, spontaneous process. So the spontaneous process के ये ऊपर definition आपको समझ में है? spontaneous process ये definitions ये देखो. It occurs of its own and does not require any external agency to occur. Obviously waterfall कोई external pressure थोड़ी apply करना पड़ता है, वो अपने आप से ही गिरता है नीचे पानी. It proceed in one direction and cannot take place in the opposite direction. One direction से होता है, opposite reverse नहीं होता है, because that's why it is called as a irreversible. The spontaneous process can be rapid or slow, or spontaneity is not concerned with the rate of reaction. The process continues till equilibrium is reached. The spontaneous process tends to occur in direction that leads to equilibrium. So this is the spontaneous process in which there is no requirement of external force or external pressure. So this is a spontaneous process.